O, mienh muoz mangc gaax mv deix mienh muoz nyei jauv. Naaiv mv duqv yie nor laangz mv beiv naaiv. Mbuo mienh yie mbuo daaih mangc wuov. Mienh sieqv dorn ganh sienx Tin-Hungh hnangv. Taux ninh nyei mbuangz sienx hnangv nor. Nyei jauv hnangv nor mingh. Mbuo mienh muoz daux gaux weic deix ninh mbuo oc. I dauh fin-saeng ninh mbuo mingh ndaangc hnangv. Dauh naaiv yie qiex zuqc an naaiv hnangv dorn mv duqv faaux. Mangc gaax nyei jauv hnangv nor. Bung hnangv nor. Naaiv dorngx heuc naaiv nor. Naaiv, fin-saeng. Mv hiuv. Gouv Mei oc. Zoux biauv longx loh maaih deix. Zuqc deix ngaanc mbaih deix. Zorng hlaang gorqv gu'nyuoz torngx. Lingh yaac hnangv nor. Lingh faix. Naaiv yietc zungv yiem zuiz gu'nyuoz nyei mienh. Naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh deix sienx, janx fu miuh nor sienx nyei mv bei. Jauv hnangv nor. Jauv mingh kuv oc. Ndiangx naaiv ninh mbuo duqv dorh cie faaux gunv duqv. Horngz baaix gauh jauv. Kuv faaux taux jiex. Zuqc mv zaaic ninh mbuo. Huv, maaih butv dorngx wetv, dorh maaic daaih mungv huv. Zuqc ih gorngv naaic guaav. Ga'naaiv mungv. Ndaamv jienv jauv zuangx ga'naaiv mbuo. Zoux lingh ov, mienh muoz, ndaamv daaih. Juix gau zuqc ndaamv zoux lingh hnangv naaic wuov. Kouv haic ov, mienh muoz. Borx jiex guatc zorng wuov. Ov, juix gau naaiv. Zuonx mv zaaic mbuo. Yaac oix ziux fangx aqv. Miev jienv zuonx an mbuo mv bei. Ov, ninh mbuo za'an diuh jiuv wuov. Naaiv deic-bung dorngx gengh juix longx aqv. Juix cing-yaac, juix cing-yaac. Ov, daaih faaux guatc daaih ziux aqv. Naaiv naaiv. Ov, ninh mbuo biauv laangz hnangv nor. Mbuo mangc gaax ngaanc huov wuov. Naaic huov mienh mv bei. Gaax ndongc naaic juix duqv wetv lingh hnangv nor naaic. Mienh zungv maiv doic mingh aqv. Aengx maaih jienv lingh. Maaih deix mbaaih naaic, juix gau zungv haih ndorpc mienh, mbuo aengx wetv lingh zoux jienv. Ov, bun mienh camv gau. Norm zoh naaiv mienh camv haic oc. Yiem jienv zueiz nyei gu'nyuoz mv gaengh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Mienh muoz daux gaux weic jienv. Maaih deix janx-miuh, maaih deix mbuo Iu-Mienh. Nor domh zoh naaiv. Hlang gorqv mbuo zorngx weih jienv daaih. yietc juangv dongh haaix nyei ziangh hoc. Naaiv maaih mouc daaih mangc mv njang deix. Maaih buoqv lingh naaic mangc gaax. Mbuo muoz-doic gorngv maaih deix mbuo maaih, maiv dorngx zoux nyanc naaiv haic mangc gaax naaiv. Zuangx jienv fanh ndoih naaiv. Guaix mbong haaix juix zuqc fanh ndoih nyei naaiv. Naaiv mangc daaih hietv buonc hnangv lorqc. Mv buonc hietv nqaiv hnangv ziex norm deix mv siau lorqc mangc daaih. Lorz mv buatc mv buatc mienh aac, naaiv diev mv ndau mv bei. Heuc mv haiz ninh mbuo. Jang heuc ndienc lorz mv buatc. Yie mbuo bieqc maengx huov mienh naaic. Wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz ninh mbuo mingh mangc gaax. Lingh yaac baac, lingh yaac baac hlo gauh oc. Iu-Mienh yiem mbong zaangc. Lingh zoux nyanc hopv nyei jauv se dongh naaiv loh. Mangc mv norm zoux, zoux bieiv zoux gorn nyei naaiv. Di maengc nyei ga'naaiv dongh naaiv. Yungz maengc yungz orv sin nyei maengc nyei ziangh hoc dongh naaiv. Cuotv liuz naaiv mv maaih mv norm dorngx, naaiv dongh naaiv deic-bung nyei dorngx hnangv nor. Ga'louc. Yie mbuo, yie mbuo ziux nyei aqv. Ziux nyei loh. Oi. Ziouv nyei bou naaiv hnangv nor naaiv. Nyorng jiex zorng daaih lorz, lorz Iu-Mienh. Naaiv ninh nyei m'sieqv dorn ganh sienx Tin-Hungh nor wuov. Mv zeiz. Ninh m'sieqv dorn ganh sienx Tin-Hungh. Mbuo mingh mangc gaax daux gaux weic deix. Hnyouv deix. Naaiv daaih mangc daaih, mbuo daaih hiuv lorqc, mv zuqc gorngv naaiv. Gih zorng. Ndau juv jungx loh. Dongh mv buatc mienh naaiv mienh muoz, yie mv hiuv duqv hnangv nor, yie yaac mv gaamv zorqv mingh ziux taux bun mbuo mangc aqv. Ziux deix naaiv an jienv bun mbuo mangc. Daux gaux weic naaiv ninh nyei m'jangc dorn sienx gengh sienx, kungx ninh ganh nduqc dorn sieqv dorn sienx aqv. Tov mbuo daux gaux weic mbuo bieqc mangc gaax hnangv nor.